Hai beb song ke bahai tong sabagrari jotono norok jotono kaham tongna hanai kha khayo hingke guys dinini video hingke ang kaisa kok norno share khainai tamni kok hingke guys norok a video bisingo pilanchimi paithak jora naikha hingke jotono sinai apon bagai norno koinai please norok a video no pilanchimi paithak jora naina bagai re guys je jugali hanai samung khlai tongnai rok borok belai kosto samung ma khayo je bui samung tangya o samung no borok ma khlayo ke bongni kosto no ke bai bujai no bongni feelings no kisa bujina naidi haida na joto mestro kisa bujidi jogali rongni kosto no bongni feelings no bujidi please khnadi je mystery hnai samung khlai tongnai rok lungbo ekdin salsa jogali nge phaijak no abon bagai no nungbo nini loki je jogali hnai khlai tongnai bono bujidi bini feelings no bujidi ঠিক আছে নং মিস্ত্রি আং মানিবো হাইফানটা নং আনাও জগালি হনে জেনিনি মুসুতে জেনিনি খাইনা মুসুতে খাইমা বাই ইয়াপ্লাই হাইদা সাপানো তাম কামরে নাইবা হাইদা সাপানো মুংসা কামরিয়া বংনি মেন্টালিটি সে অবহাই কারণ বংনি এডুকেশন কিচাফনো করি আবন বাগে অবহাইঙ্গো যে এডুকেশন কিচাফনো গনা বরক কে তাইসা বিনি ফিলিংস নো বুজিবো যে বাট যে ও I know. Hisap suruh mayara suka hisap play maya apa yang borok ke bongi mentality sa apa yang habzak bongi buni kosto buni jogali rongni feelings no borok bujnani no thangya ari borok bongi samung borok apa yang no makhai apa yang se bongi mentality habzak ke borok apa yang no ungai tongnai borok no sapono kamniya bat no je bujinai no bujina sidi hingke dini video no na ang manio guys nung mystery ang jogali haipono nini besago thri tong haino je ang jogali khlai tong bin sago thri tong ble haida inke bini bo joli mani salsa jora ngui mano abon bagi sango video no sana nayo guys norong kake please abon bagi no respect khlai de nini logi jogali ni khlai tong nai no bo joli khangke nono thop jari kin tam khaine ba haida abon bagi ne bono jate bojole tui khai tlang dita bono artist asuk se sanani nayo amro no